Батий, сэ сызыхуейр пщӏэрэт? Уэри сымыщӏэ. Гъэщӏэгъуэн сигу къэкӏыжа. Е, къум. Левент автобускӏэ сежьэжынущ, жиӏати, абы имыщӏэ зыгуэр Пащӏэ Бэчмырзэ теухуауэ. Нартаныр къуажэу къыщӏызэтенар, хьа жеӏэжыт ар. Ар кӏыхь ӏейщ. Хьа, кӏэщӏу жыӏэ уэ хъыбарыр. Адыгэхэр щиӏэпхъукӏым щыгъуэ-щэ? Хуеймэ, моуэ къэтӏыси, уэри уи-пхетхыурэ. Адыгэхэр мыбы щиӏэпхъукӏым щыгъуэ, иужь дыдэу ар мыбы щыкӏуар 1102 гъэра, си анэр къыщалъхуа гъэра. Ныджы Къэбэрдейр лъэсу къикӏухьурэ цӏабжьэ е шу, е выгу, сэ сщӏэрэ къикӏухьурэ, уэ Тхьэр фӏыкӏэ зэхъуэхъун фи пӏэ фис зэкӏэ. Сэ абы сыкӏуэнурэ Щамри зэзгъэлъагъуну, Тыркури зэзгъэлъагъунщи, абы щекӏуэкӏ ӏуэхур сэ слъэгъуан сыкъэкӏуэжынщи, мис мыхуэдэу къэскӏухьурэ си нэкӏэ слъэгъуа вжесӏэжынщ, жери лъэсу ежьэщ аби Тыркум нэс кӏуа ди адэшхуэ Пащӏэ Бэчмырзэ. Нартан къикӏри. Абы икӏри Сирием щыӏа. Щамым. Щамым. Иджы Пащӏэ Хьэсэнбий жари мыбы Бэчмырзэ и къуэш нэхъыжьым и къуэм и къуэт ар. Ар мыбы къэкӏуэжри, мыбы щылӏэжыну арщхьэкӏэ и бынхэм яшэщ ади Сирием щылӏэжа Дамаск. Нтӏэ, мыр Сирием щыкӏуам яжриӏауэ щытауэ къыщӏокӏ, А, си адыгэхьэ, фэ фыкъыздэкӏуар мывалъэщ, щӏым фытелэжьыхьу зэрыщӏэвдзу, Щӏыгулъыр ехынурэ мывэр къыдэуеину яжриӏа. Тхылъым ихуэжауэ итщ ар. Тыркум щыӏэми илъэгъуар итхщ, усэуи иусыжщ. Лъыкӏэ ятхаурэ къратат, жиӏэт ди анэм, фыкъэмыкӏуэ мыбы жари. Арати, абы илъэгъуар къэкӏуэжщ аби Къэбэрдейм къуажэ итэри Нартаным мащӏэӏей иӏэпхъуа. Иӏэпхъукӏакъым, Бэчмырзэ къызытригъэнауэ щыта. Мис ар хузэфӏэкӏа Пащӏэ Бэчмырзэ. Къэбэрдейм цӏыху къина абы и фӏыгъэкӏэ. Сытыпсэ уиӏэн хуейт абы? Иджы уэ автобускӏэ уокӏуэж жысӏэри згъэщӏэгъуа, ар лъэсу мыдей икӏщ Дэ аби, лъэсу абы нэс абы нэс кӏуэуэ Тыркуейм нэс кӏуэщ абыми, и Сирием лъэныкъуэм. зыхиубыдэ псори. Апщыгъуэ зы Апщыгъуэ зы къэралт ар, Сириери хыхьэт апщыгъуэ Тыркуейм. Индо Осман Нтӏэ, империет, империет зытехуэти. Иорданри арикӏ.